Streaming short series RCTI Plus gratis. Batasnya. Iya sih bang. Abang tahu Bang Wiam kan? Tahu, yang bewok. Kenapa demen lagi sama Dija? Kagak bang, harusnya Bang Opi itu patut nyontoh dia bang. Ya si Sobret, ngapain? Gue suruh nyontoh si bewok Wiam, males. Bukan bewoknya Bang Opi. Habis apaannya? Bang Wiam itu sabar banget nungguin si Putri anaknya Pak Haji dulu. Dari SMA sampai kelar kuliah dia masih nungguin. Sekarang si Putri anaknya dua bang. Itu anaknya Wiam? Anaknya... Saya jarang lihat wajah Anda. Iya sih, saya baru pindah. Nah, pantesan. Oh iya. Bang Jali, saya boleh minta tolong nggak? Terus apa yang bisa saya bantu? Saya lagi nyari yang biasa bikin catering di sini. Soalnya saya mau bikin acara selamatan sama buka puasa kecil-kecilan sama warga sini. Kalau begitu Anda berbicara dengan orang yang tepat. Maksudnya? Saya punya bisnis catering. Nah, ya udah, kalau gitu saya pesen sama Bang Jali aja. Saya pesen takjil untuk 75 orang, untuk makan malamnya 50 orang. Banyak sekali ya? Iya kan buat orang banyak, Bang. Nah, saya pesen takjilnya bakwan, lemper, pastel, sama kolak. Udah gitu makanan malamnya. Prasmanan aja, gurame bakar, sayur, rendang, sop, sama buah-buahan jangan lupa. Bang, kok bengong sih? Jadi berapa tuh, Bang? Maaf, Pak Haji, bisa diulang pesenannya? Astagfirullahaladzim, ini udah 3 kali, Munah. Apa Haji namanya juga orang lagi puasa ya. Ulang aja pesenannya apa? Lah, apa hubungannya puasa sama budek? Oh, jadi Pak Haji ngatain Munah budek, iya? Terus apa dong? Bukannya budek, cuman kurang jelas aja. Kenceng bener ngomong budeknya. Udah, catet aja. Pesen dikit aja pakai dicatet, kagak usah, udah ingat. Udah, dua lagi ya. Tapi ini yang terakhir. Gua mau pesen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, ada yang mau pesen catering. Apa? Ini Mbak Devi. Oh iya, mau pesen apa Mbak? Siapin catatannya, buku tulis semua. Pesenannya banyak. Oh iya, bentaran ya. Tan. Tar dulu, Jali, apa-apaan sih lu? Gua lagi pesen sama Munah. Sama, saya juga mau pesen. Main serobot-serobot aja lu. Robot, emang saya angkot parung. Gua ini lebih dulu. Saya duluan lah, orang saya yang mesennya banyak. Ya tapi gua lebih dulu datang. Pak Haji, mending gini aja deh, kita sama-sama laki-laki. Gimana kalau Pak Haji ngalah, saya ngalah. Biar Mbak Devi pesen duluan. Gitu dong. Terus. Silakan, Mbak. Catat ya, Bu. Untuk takjil ya, saya pesan pastel, bakwan, bolu, sama kolak. Udah gitu kalau makan malamnya prasmanan aja, gurame bakar, ikan, rendang, sayur, sama sop. Nah, jangan lupa tuh buah-buahannya jangan ketinggalan. Nah, untuk minumannya selain air mineral, teh, kopi, soda juga nggak apa-apa. Untuk makanan penutupnya juga puding coklat, strawberry juga nggak apa-apa tuh. Nah, kerupuknya jangan ketinggalan juga ya, Bu. Weh, kerupuk jal. Kerupuk doang yang diinget. Catat semua nggak tuh, Pak? Gimana, Bu? Udah jelas belum? Iya, jelas. Pok, jelas nggak, Pok? Kecatat semua nggak tuh? Ih, kecatat Jali. Lagian yang kagak kecatat. Di sini udah diinget. Ih. Nah, ntar jadinya cuma ikan asin doang sama air putih lagi. Udah deh, Pak Haji. Silakan, Pak Haji, kalau mau pesen. Lu aja yang dulu. Ayo, silakan. Saya emang nggak mesen. Tadi bukannya lu pesen banyak. Yang mesen banyak ini Mbak Devi. Orang saya nganter doang. Gue kurang sabar bagaimana coba, Bret? Orang sabar tuh ada batasnya. Iya sih, Bang. Abang tahu Bang Wiam kan? Tahu, yang bewok. Kenapa demen lagi sama Dija? Kagak, Bang. Harusnya Bang Opi itu patut nyontoh dia, Bang. Ya, si Sobret. Ngapain? Gue suruh nyontoh si bewok Wiam. Males. Bukan bewoknya, Bang Opi. Habis apaannya? Bang Wiam itu sabar banget nungguin si Putri anaknya Pak Haji dulu. Dari SMA sampai kelar kuliah dia masih nungguin. Sekarang si Putri anaknya dua, Bang. Itu anaknya Wiam? Anaknya Bang Rudi. Bang Wiam masih bujangan sampai sekarang. Wah, ngomong mundar-mandir aja lo. Ngapain gue ngikutin Wiam bewok itu? Ya, segan gue. Terakhirnya ke Haji Kuat lagi. Kenapa emang Pak Haji Kuat? So aksi. Sampai gini hari belum dapat nyari calon buat pengganti bininya tuh almarhumah ibunya Dija. Belum dapat. Pak Haji Kuat itu orang sabar. Mungkin dia belum cocok buat dampingin hidupnya, Bang. Bukannya sabar. Mukanya pas-pasan. Kumisnya aja lu lihat kumisnya. Tipis kayak galengan sawe. Bang, kumisnya itu kenapa? Ya jangan samain sama kumis gua. Kumis gua sih keren. Kumis Pak Haji. Pak Haji Kuat kumisnya lu deketin coba. Kayak semut ngebesan. Pasangin deh petasan. Buyar semua. Orangnya sok kepedean tahu nggak? Orang pede boleh aja. Kecuali tinggi badannya tegap. Bule kayak Ronaldo boleh pede. Pak Haji lu lihat badannya. Pundaknya aja naik gini tuh. Badannya tipis kayak triplek bedeng. Ya, mukanya dari samping kayak kedok. Dari sebelah sono kayak kedok. Dari atas kayak kedok PRJ. Kenapa sih lu kayak orang mau beranak lu? Bang. Apaan sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sobret, Ji Kuat disalutin. Modelnya begitu kayak dakocan. Sobret udah jauh masih ada geremannya aja. Yang namanya orang puasa itu, puasanya bukan cuma perutnya doang. Yang lebih penting, akhlak kita kudu puasa. Maksudnya apa? Mulutnya dijaga. Matanya dijaga. Biasa yang ngeliat-ngeliat maksiat bulan puasa, prek. Kalau bisa preknya bukan cuma bulan Ramadan. Terus, kan puasa bulan kita latihan. Lagi Bang Opi kalau ada yang nggak seneng sama orang, mendingan langsung diomongin ke orangnya. Waktu saya mau ngomongin dianya nggak ada Pak Hajinya. Ya itu sama aja lu ngomongin gue di belakang gue tuh. Iya maksudnya tunggu ada Pak Haji datengin omongin baik-baik. Oh. Sobret juga nih jangan jadi kompor cawang. Udah tahu sumbu pendek, sundut-sundut lagi. Nggak boleh begitu. Bulan puasa kudu banyak zikir ame Allah. Ya, kudu banyak curhat, tadarusan. Kita berzikir. Ini jangan pakai ngomongin orang udah nggak baik. Puasa itu ngajarin kita berbuat ikhlas. Kam min soimin laisa min siyamihi illal ju' wal atos. Berapa banyak orang yang puasa, dia nahan lapar, nahan aus, tapi nggak dapet apa-apa. Cuma gara-gara nggak bisa jaga lisan Bang Opi. Nah intinya jangan ngomongin orang di belakang. Kalau kita ngomongin orang di belakang, itu sama aja kita makan daging bangke saudara sendiri. Tuh, mau nggak lu makan bangke? Ya nggak mau Pak Haji, masa saya makan bangke, emang saya burung kondor. Lu nyindir gue. Burung. Yang bilang Pak Haji kondor siapa sih? Tuh, emosian aja tuh Pak Ustadz. Yang namanya doa nggak selamanya harus terucap orang lain. Misalnya nih, karena Pak Haji diomongin sama Bang Opi di belakang, sakit hati. Meski nggak terucap, tuh sakit hati bisa jadi doa Bang Opi. Begitu. Makanya kenapa kita kudu banyak nyenengin orang, biar orang banyak doain kita juga seneng. Gitu ya. Terus yang diomongin juga kalau emang udah tahu begitu maafin. Jangan terus malah ngegerutu Pak Haji. Tarsian yang digerutuin. Tuh kan senyum enak begitu. Coba senyum dulu Pak Haji, aku ngopi tuh. Senyum dong Pak Haji. Nah gitu. Tuh Pak Ustadz malah nakutin saya. Opi, ini gua kasih tahu sama lo ya, bahwa si Dijah itu kagak seneng, kagak demen sama lo. Makanya dia cari-cari alasan buat dia buka puasa di kampus. Supaya gak diajak buka puasa sama lo. Biar paham lo, ngerti gak lo? Lo tatap hidung gua nih. Itu bukan alasan. Dijah itu bukan tipe orang yang suka mencari-cari alasan. Dijah itu orang jujur. Makanya banyak orang yang suka sama Dijah, termasuk Opi. Ya kan, Pi? Iya. Bener kata lu tuh. Dijah orangnya jujur. Kalau menurut gua, mendingan lu keluar jadi James Bond. Mau ngapain lu kerja-kerja capek-capek di sini? Sementara Dijah nggak mau sama lo. Hah? Mau nunggu sampai kapan lo? Sampai tua? Lo udah tua. Paham lo? Masa lu nggak bosen di sini lo? Gua aja bosen. Ya, kalau gue pikir-pikir sih emang bosen juga. Jangan-jangan. Kamu jangan berhenti jadi James Bond. Kamu mesti ingat tujuan kamu pertama apa untuk menjadi James Bond. Masih ingat nggak? Lupa. Lupa. Nggak inget ya? Nggak ingat. Ya udah. Kalau kamu lupa, Opi, Biar saya yang ingatkan ya. Jadi batal nih. Jadi James Bond. Batal. Saya urungin niat saya. Ya sudah. Loh, Bapak. Bapak tadi bilang mau ke masjid. Kok masih di sini-sini aja sih? Nah ini gara-gara ngobrol sama toke langgar. Ya udah kalau gitu Dijah pamit kuliah dulu ya, Pak. Ya, Pak. Hati-hati. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.